kui minu laps näitab edusamme, ta teeb nagu tarku valikuid, et siis nagu seal äkki mingi siukene, ma ei tea, raporti saatmise võimalus nagu lapsevanemal. Täna jäi meelda siis see ave presentatsioon, et kuidas teha häid küsimusi tagasiside jaoks, et ei tohi teha ei ja jah küsimuse või siis kas küsimusi, mis midagi üle saab ei ja jah. Mulle jäi meelda täna kõik mõtted meie suurtelt abistajatelt ja Minu soovitus kõigile on testida veel kord testida ja ka tagasisidet küsida pidevalt. Et iga kord, kui mingi muudatus sisse viia või mingi uus mõte sisse viia oma prototüüpi, et siis seda ka nagu teistele näidata, jagada, lasta neil katsuda või kasutada ja siis küsida tagasisidet ja selle tagasisida peal ka pealt ka siis edasisi otsuseid teha, et mitte nagu üksi jääda oma leiutamisega. Täna ma kogesin täiesti outstanding ägedaid ideid ja mõtteid ja ma näen, et kõigi kuue puhul siin see üksarviku potentsiaal on olemas, millele tuleks võibolla rõhku panna ongi suhelda sarnased ideid või teemasid lahendavate ettevõtetega. Et saada nende käest veel kätte neid erinevaid kogemusi või nüansse, millele tuleks tähelepanu pöörata, et vältida neid selliseid takistusi või tagasilööki, mis nende teedel on olnud. Aga ka selles mõttes nõus, et tohutult palju tuleks olla majast väljas testimas enda sihtgruppi peal, saada seda tagasisidet, disainida mõned komponentid ringi ja siis lõpuks jõutaksegi väga sellise töötava lahenduse.